Selamat pagi saudara-saudari. Sekali lagi kita mau merenungkan buku Mazmur bersama-sama. Hari ini telah kita sampai di Mazmur 89. Ininya satu Mazmur yang agak panjang. Saya hanya ambil sebahagian daripadanya yang kita mau renungkan sama-sama. Itunya dari ayat ke-5 hingga ayat yang ke-14. Ya, saya bacakan kepada anda. Untuk selama-lamanya aku hendak menegakkan anak cucumu dan membangun takhtamu turun-temurun. Sebab itu langit bersyukur kerana keajaiban-keajaibanmu, ya Tuhan, bahkan kerana kesetiaanmu di antara jemaat orang-orang kudus. Sebab siapakah di awan-awan yang sejajar dengan Tuhan, yang sama seperti Tuhan di antara penghuli surgawi. Allah disegani dalam kalangan orang-orang kudus dan sangat ditakuti melebihi semua yang ada di kelilingnya. Ya Tuhan, Allah semesta alam, siapakah seperti Engkau? Engkau kuat, ya Tuhan, dan kesetiaanmu ada di sekelilingmu. Engkaulah yang memerintah kecongkakan laut pada waktu naik gelombang-gelombangnya. Engkau juga yang meredakannya. Engkaulah yang meremukkan Rahab seperti orang terbunuh. Dengan lenganmu yang kuat, engkau telah mencerai-beraikan musuhmu. Bunyamulah langit, bunyamulah juga bumi, dunia serta isinya, engkaulah yang mendasarkannya. Utara dan selatan, engkaulah yang menciptakannya. Tabur dan Hermon bersorak-sorai kerana namamu. Bunyamulah lengan yang perkasa, kuat tanganmu, dan tinggi tangan karyanmu. Inilah satu Mazmur yang kita boleh lihat munculnya 7 kali perkataan kesetiaanmu. Kalau kita baca semuanya, kita boleh merasakan bahawa Ethan, orang Yesrahi ini, dia seolah-olah meragukan kesetiaan Tuhan. Seolah-olah dia tidak dapat melihat bahawa pertolongan Tuhan tiba pada waktunya. Tapi dalam Mazmur ini, dia telah, walaupun dia mencurahkan keraguannya ke atas kesetiaan Tuhan, tapi dia tetap percaya kepada Tuhan. Salah satu ayat yang saya bacakan tadi, di ayatnya ke-12, saya rasa itu yang dapat memberi satu tolongan kepada kita semua juga, untuk kita melihat walau apapun yang terjadi, kalau kita tahu atas prinsip ini, kita dapat pegang dengan kuat apa yang kita percaya. Kesetiaan Tuhan itu akan menjadi lebih nyata kepada hidup kita. Di sini dia katakan, bunyamulah langit, bunyamulah juga bumi, dunia serta isinya, engkaulah yang mendasarkannya. Itu satu ajaran kepada kita bahawa kadang-kadang terlalu kita melihat apa yang kita ada, itunya kepunyaan kita, ya. Seperti sentiasalah kita bilang, saya punya kereta, saya punya rumah, saya punya ini, saya punya itu, saya punya pen, saya punya ini, semua pun saya punya. Tapi kita harus tahu bahawa kita ini macam orang Inggeris bilang on loan. Kita macam pinjam daripada Tuhan, dan Tuhan berikan kepada kita. Kita yang menjadi satu pengurus, untuk menguruskan perkara itu. Memang Tuhan, kesetiaannya, kasihnya itu telah memberikan kita satu kebebasan yang penuh untuk menggunakan apa saja yang kita miliki. Tapi kalau kita tersilap melihat semuanya seperti saya punya, akhirnya kita seolah-olah telah gagal untuk melihat kesetiaan Tuhan. Kenapa? Seperti kalau sesuatu benda yang diberikan kepada anak, anak tu harusnya tahu bahawa benda itu datang daripada bapaknya.
dia memang diberikan kepada dia seperti dikasih kepada dia lah. Tapi itu datang dari siapa? Datang dari bapaknya. Jadi semuanya punya bapak lah. Bukan anaknya punya. Tapi kalau anak itu terlalu kuat untuk percaya bahwa itu saya punya, akhirnya kalau sesuatu yang buruk terjadi kepada benda itu, anak ini akan mulai merasa sedih, anak ini merasa tidak cukup, dia mau lagi. Dan waktu itu kalau bapaknya tidak mau memberikan yang tambahan ataupun untuk tolong dia, anak ini akan mulai orang bilang mengamuk lah, merajuk dan sebagainya. Nah, keadaan rohani kita seperti begitu juga. Kalau kita gagal melihat bahwa semuanya itu miliknya Tuhan, kita juga akan gagal untuk melihat kesetiaan Tuhan. Kesetiaan Tuhan maksudnya kita harus percaya apa yang Dia sediakan, apa yang Dia karuniakan, apa yang Dia berikan kepada kita itu sentiasa cukup. Sentiasa mengikut kehendak-Nya. Bahwa biarlah kaya kah, miskin kah, sihat kah, sakit kah, semuanya kita tahu di sana ada kesetiaan Tuhan. Tuhan sentiasa berada dalam kita. Itulah sangat sebab di ayat 12 ini sangat penting untuk kita renungkan bahawa punya mula langit, punya mula cukup bumi, dunia serta isinya, engkaulah yang mendasarkannya. Saya ingat lagu English, saya rasa ada juga lagunya BM, ya. Tapi di sini kalau Englishnya itu Great is Thy faithfulness, bah. Great is Thy faithfulness. Great, morning by morning, new mercy I see. Great is Thy faithfulness. Great is Thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. Oh, I have needed Thy hand provided. Great is Thy faithfulness, Lord, unto me. Tiap-tiap pagi begini, kita boleh mengalami satu kesetiaan yang baru daripada Tuhan. Sentiasanya, bukan yang baru, tapi sentiasanya kesetiaan itu tetap ada. Amin. Mari kita terus percayakan kepada Tuhan bahawa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Kita dalam doa, dalam kesyukuran, dalam pujian, sangat penting kita mau ingat bahawa kesetiaan Tuhan itu tidak perlu kita ragu, tapi Tuhan pasti dalam waktunya, mengikut kehendak-Nya, Dia sentiasa berada di sana dan memastikan bahawa apa yang kita alami, Dia pasti ada caranya, ada cara penyelesaiannya, ada apa saja yang kita perlukan, Dia berada di sana untuk memberikan kepada kita. Amin. Saya mendorong kita semua adanya harapan yang begitu untuk percaya kepada Tuhan. Kesetiaan Tuhan sangatlah besar. Tiap-tiap pagi ada kasih karunia yang baru saya lihat. Apa yang saya perlu, tangannya Tuhan memberikan. Besarnya kesetiaan Tuhan, itunya Allah kepada saya. Inilah maksud daripada lagu tadi. Amin. Tuhan memberkati. Biar hari ini hari yang baru, kita merasai kesetiaan Tuhan yang besar sekali lagi dalam kehidupan kita. Amin. Tuhan memberkati.